Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Den sma di e tiri EBS, a kompania di e gi stroom na wi libi makandra, pristeri gi granlanti fa fu broko den subsidi go moro fara sobun. A sponsor di granlanti e sponsor a Sranan folku. Ala disi psa dri den wroko di don now baka ini a granlanti kon makandra. Masra Eindhoven di na wan fu den direktoro fu a kompania disi taki ala sani poti a tapu papira fa a mu de. Wante wante granlanti gi komandi fu seti a strukturu disi go doro èn seti sani poti leki fa sani mus poti. Fa di feifi tron IMF representi kon a Sranan fu luku fa sani e go, fu luku go na baka fa sani waka te nanga now. Ini wan nyunsuman kon makandra, dan wan fu den tiri uma fu IMF, misi Anastasia Gusina, nanga ministri Stanley Raghoebarsing fu Moni Afersi go wan mofo. Owktu den taki abra fa a Sranan ekonomia sa de na ini a konten, fa den e si a tori disi. So a nyunsuman kon makandra disi ben de a tapu fu a di feifi leisi di representi fu IMF kon a Sranan. Wan grupu ministri di kisi a komandi fu presidenti Chandrikapersad Santokhi fu luku den problema di sma nanga wan beperking, sobun sma di mankeri wan sani na yeye, skin noso ede fasi abi, miti nanga den difrenti grupu. Freida di psa de, dan den sidon na a kabinet fu wi presidenti, a perscentrum leki fa den e kari a presi drape, fu gi a tori luku fa sani de. Granlanti abi a tranga wani fu lusu den problema di den sma disi abi a tapu strukturu fasi, so meki gi ala sma a fraga kan wai bun. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.